Míedo gbe na mi nɔvi todzinɔlawo le mía Ɖela kple mía Aƒetɔ Yesu ƒe ŋkɔ me. Le gaƒoƒo sia me míegatsɔ míaƒe gbe sia gbe mawunya ƒe mɔzɔzɔ siwoe nye nyateƒe ƒe ŋɔŋlɔgbalẽvi tso Osɔfo Chris Oyakhilome gbɔ va na mi. Egbe dzo ɖa ɣleti adrelia ƒe ŋkeke 25lia le ƒe 2022 me. Mawunya ƒe tanyae nye Nu ka tae wodoa gbe ɖa le aɖe yeye me? Míakpɔ egbe ƒe tanya kpukpuia le Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbã ta 4 kpukpui 4 me. Egblɔ be, Ame si doa gbe ɖa le aɖe yeye me la, etua eya ŋutɔ ɖokui ɖo. Ke ame si gblɔa nya ɖi la, etua hamea ɖo. Osɔfo Chris be, Ne miexɔ gbɔgbɔ kɔkɔe la, miexɔ Mawu ƒe ŋusẽ be ne wòanɔ mia me, abe ale si Yesu gblɔe le Dɔwɔwɔwo ƒe agbalẽ ta gbã kpukpui 4 me ene. Ŋusẽ sia dzea dɔwɔwɔ gɔme alo dzo ɖona eme ne miele aɖe yeye dom. Woatu ame ɖokui ɖo si le tanya kpukpuia me le Helagbe mee nye oikodomeo si gɔmee nye woali ke nu le ɖoɖo nu alo woatu nu, woade dzo alo agbe nu me abe ale si wodea dzo mɔ me ene. Azɔ kpukpui sia le nu ƒom na mí be ame si doa aɖe yeye la tua eɖokui nyuie abe xɔ ene. Eyama dea agbe kple dzo eɖokui me abe ale si wònɔa mɔ me ene. Ne mietsɔa ɣeyiɣi geɖe doa gbe ɖa le aɖe yeye me la, miatu miaƒe gbɔgbɔ ɖo. Yuda ƒe agbalẽ ta gbã kpukpui 20 gblɔ be, Ke na mia nɔvi lɔlɔ̃tɔwo ya, minɔ miawo ŋutɔ ɖokui tum ɖo le miaƒe xɔse kɔkɔe gã la me, eye mianɔ gbe dom ɖa le gbɔgbɔ kɔkɔe me. Amen. Osɔfo Chris be, ne miegbɔdzɔ le miaƒe Kristotɔnyenye ƒe agbe me la, zi ale si miayi edzi anɔ aɖe yeye dom la, dzo aɖo Mawu ƒe ŋusẽ si le abe ɖee wòle alɔ̃ dɔm le mia me ene la me, eye ŋusẽdodo asu mia si be ne miawɔ Mawu ƒe dɔwo. Aɖe yeye dodoe nye dɔwɔnu si ɖua vɔvɔ̃ kple ŋukpewɔame dzi. Abe Kristotɔ ene la, minyae be Mawu mena mi vɔvɔ̃ ƒe gbɔgbɔ o, gake ŋusẽ, lɔlɔ̃ kple nunya ƒe gbɔgbɔ ye wòna mi. Míekpɔ nya sia le Timoteo ƒe agbalẽ 2 ta gbã kpukpui 6 me. Mide dzo Mawu ƒe ŋusẽ si le mia me la me ne miatsɔ ɣeyiɣi geɖe anɔ aɖe yeye dom. Miwɔ esia gbe sia gbe eye minɔ ewɔm edziedzi. Miaƒe ame emetɔa ali ke sesĩe eye miazɔ le dziɖuɖu ɖe miaƒe futɔwo dzi me ɖaa. Aɖe yeye dodo na miegblɔa mawunya hã. Mese ɖevi ŋutsuvi ƒe 8 vi aɖe ƒe ɖaseɖiɖi. Ŋukpe nɛ eye mete ŋu gblɔa mawunya na xɔlɔ̃awo o. Esi wòdze aɖe yeye dodo gɔme megbe la, eyama ka ɖe eɖokui dzi eye vi ŋutsuvi si nu kpena tsã la trɔ zu nyanyui kaka la dzideƒotɔe le afi sia afi. Seɖoƒe mele nu si Mawu ƒe gbɔgbɔ ate ŋu wɔ le miaƒe agbe me egbe ŋu ne mietsɔ ɣeyiɣi geɖe le aɖe yeye dom gbe sia gbe o. Esi mienyae be yewole Mawu ƒe amlima siwoe naa gbɔgbɔmenunya gblɔm. Tsɔ yi edzi la, aɖe yeye dodo dea dzo nu me kaba eye wònaa miaƒe gbɔgbɔ tɔna na gbɔgbɔmedzesiwo kaba. Aɖe yeye dodo nye yayra gã aɖe. Miagate ŋu srɔ̃ nu tso eŋuti. Le míaƒe agbalẽvi si woyɔna be Aɖe Yeyewo ƒe Ŋusẽ me. Mina wòasu mia si eye miasrɔ̃e nyuie ne miaɖe asi miaƒe gbɔgbɔ ɖe glosolali ƒe asixɔxɔ nu nyui wɔwɔwo te. Helagbee nye esia. Egɔmee nye be aɖe yeye dodo. Azɔ migblɔ nya siawo míado gbe ɖa. Migblɔ be, Fofo lɔlɔ̃, meda akpe na wò ɖe agbe, dzidzeme, akɔfafa, ŋusẽdodo kple tutuɖo ƒe numetoto ta. Ne mele aɖe yeye dom, tɔtrɔ aɖe vaa nye nuwo katã me. Nye gbɔgbɔ le gbesɔsɔ na nudzedzi, blibodede, dzidzedzekpɔkpɔ kple dziɖuɖu. Ne mele aɖe yeye dom la, agbetɔsisiwo dona tso menye enumake. Ɖeɖekpɔkpɔ, dɔyɔyɔ kple nutetenyawo doa go tso menye heyia na nye xexea. Le Aƒetɔ Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Kpukpui siwo nana egbe ƒe mawunya sɔsrɔ̃ detoe nye Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbã, ta wuiene, tso kpukpui velia va se ɖe kpukpui enelia. Dɔwɔwɔwo ƒe agbalẽ ta eve, tso kpukpui gbã va se ɖe kpukpui enelia. Yesaya ƒe agbalẽ ta blaeve-vɔ-enyi, kpukpui wuiɖekɛlia. Míexɔe se be mawunyagbalẽvi sia me nyawo ƒe sese nye yayra na mi, eye míekpe ame aɖe si mexɔ Yesu Kristo haɖe abe Aƒetɔ ɖe eƒe agbe me o la, be wòawɔ gbedodoɖa sia. O Aƒetɔ Mawu, mexɔ Yesu Kristo, Mawu gbagbe la ƒe Vi dzi se. Tso nye dzi blibo me, mexɔe se be eku ɖe tanye eye Mawu gafɔe tso ame kukuwo dome. Mexɔe se be ele agbe egbe. Meʋu eme kple nye nu be, Yesu Kristoe nye Aƒetɔ na nye agbe. Tso egbea dzi, to edzi kple eƒe ŋkɔ me la, agbe mavɔ su asinye.